Este es un video bueno, por este tiempo aquí en los Estados Unidos se acostumbra, después de la época de invierno, donde la nieve no lo deja salir a uno de la casa. Ya hoy es 26 de abril del 25 y ya todos los agricultores estamos rodeados de tierra donde cultivan mucho el maíz. Este es el estado del maíz, le llaman, y el frijol de soya. Bueno, la cosa es que estamos en la transición del invierno a la primavera, donde todo se va a poner verde ya. Ya terminó la época de invierno y se acostumbra temprano de la noche a salir con la familia después de estar solo encerrados, a disfrutar de un momento, de hacer una fogata. Y es bien sabroso porque aquí vamos a tomar café con pan y como pueden oír, hasta los perros disfrutan de la fogata, el calorcito bien sabroso aquí al natural, al aire libre. Bien interesante estos momentos. Lady, vení. Bien. Tranquila hasta que ella.